Ni, non la MLA kilik apor nangle do, lasi nangli ahin pen pulo pidi. Neli ahin pen kipuji ke lalo, majok mapak aphan sitame akaprek non ke kibom abangphu aphan abang pipedet ra. Non nelitum bangso ticket nang rapet bang 14 do, bang 14 angbong pen la non ke kibom aphan pipedet pen anut kaprek aphan pilo le pulote nelitum kadokave sitame cherap chitu si BJP pen komat mapak la ticket hang long sitame nelitum pahai pasi borji. Office tame non ke kibom abang jongsi ticket chelong thulok le pulote nelitum pu alam kali, neli methang abang tongtung ke neli ke cherap re aphrang basa ningkelo, neli ke dak ke cherap re, neli BJP aphan langrem ave, neli BJP aphan neli ning dokpik, neli BJP alongsi dobomji. Lapen neli Diphu along ason ba Howraghat along ason si neli cherap rongji, tapi Bokajan along abang ke neli cherap re pusi kedamtang along an sitame nanglitum la news channel along an sitame neli ningjelo, lapen laso alam aputhak abang ke neli ningje thippo. Lasi labang ke neli ke chedon unde, non ke kibom along abang ke chedon unde. Athema alangli ilitum Karbi aphan langpik, kai amat kapinrem, kai amat nangkelang un-e, kai amat nangkiputot, lasonsi alangli klembom. Kai amat sitame la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem along kedam along sitame alangli kekhamthe asonsi thekdunlong, alangli kapinremdun asonsi theklong, lasi laso abang ke neli ahin pen abang ke neli ke ning ingsam un-e, athema neli ke Karbi akhei aphan, Karbi arat aphan kachinghon ajoine si neli ke pini arni sitame neli so-arloso pen neli langmemedet sita neli ticket kehangdun, lasi neli ke keduk kelak arat aphan Karbi Anglong kachingthurji aphansi neli ke kacherap ning kehang aphansi neli ke ticket kehangdun chot. Lasi atok ano inglong arlok keduk kelak arat aphan kachelangpon thekji aphan, kacherap thekji aphansi neli ke karjap dun chot. Neli ke neli pok kachelanji aphan ta kali, neli kopine sakori nangji aphan ta kali, neli kopine akam nangji aphan ta kali, neli ke neli mothor, neli ningje thipji alam ke lahelo, je keduk kelak arat aphan Karbi Anglong along chingthurvek nangji. Atok ano sitame tovar pen danglok, kiba lang pen danglok, me pen danglok, hemso pen danglok, ration card pen danglok, Orunodoi pen danglok, kachitangte dopiklang. Athema non ke kedam atok ano ke majok sitame dam un-e, kedam un-e adim ke kelele dopiklang, lasi latum aphan pachitanglok nangji aphansi neli ke karjapdun. Lasi kejutsi sitame neli puthot ningje thuji, je non kevangji MLA kilik along abang ke non ke kibom abang jongsi ticket longlo le pu tangte neli ahin pen ke klemdun thekthe, cherapdun thekthe. BJP aphan neli cherapji, seta Bokajan along abang neli cherap thekthe, alangli jongsi ticket longle pulote. Ako kaprek abangphu bangpi jongsi long pulo tangte neli ning aklong pen neli cherapdunji, jakong horang do-an sitame neli cherapji. Lasi ke kibom abang jongsi longle pulote neli ha Diphu ason ba, konane Howraghat ason ba, na tangte Rongkhang ason, Amri along asonsi, a constituency alongsi neli BJP akam cherapdunji pusi neli nanglitum athengno pen lam paklang-iklo. Tangte non do laso election nangli ticket hangdun pen ticket long-ikji pu nangli ning thek do-ik ma? So-arloso pen BJP asorkar atum ke so-arloso aphan kachinghon thetan do. So-arloso aphan aning kachingsam do, aning kachethe do, lapen so-arloso aphan reservation sitame 33% sitame reservation sitame pi-etlo. Labangsi laso along pen langdam pensi neli sitame ning chethe dolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir aphansi neli ladak la nanglitum a-channel pen sitame choningriji. Lapen Assam along a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame nanglitum a-channel pen choningri-iklo. Lapen state a-president, BJP a-president Dilip Saikia kehai aphan tame nanglitum a-channel pen choningri-iklo. Lapen Karbi Anglong ilitum kachinghon MP sitame, Amarsing Tisso aphan sitame nanglitum a-channel pen choningrilo. Lapen Karbi Anglong district East West a-president Roland Kiring sir pen Radip Ronghang sir aphan sitame neli nanglitum a-channel pen choningrilo. Je so-arloso aphan isi bak ke nanglitum kipiji aphan sitame nanglitum ahin pen ta nangchesong pidun-iknon. Lapen nangpupidun-iknon, nangrapdun-iknon. Mapak sitame so-arloso pen isi abang ke longvek nangji, ba palongveknoi pusi neli nanglitum a-channel pen choningrilo. Lapen longlo le pulote nelitum sitame ongdung a-vote pensi so-arloso konat seat ma pen kelong, a-ticket kelong along sitame nelitum cherapdunpet pensi nelitum ongdung a-vote pensi pahaiji pusi nanglitum a-channel along pen sitame neli ningje-iklo. Tangte last kejutsi lahenlo, kedamtang social media along Doctor Numal Momin hadak kesuman adung ke kam klem, kesuman adung klemkle pusi jongpon. Seta arnisi thekponlong ateng pute kam klem pusi ladak news along thekponlong, lasi labangso aputhak nangli ahin pen pulo pik. Lake kejong pon taplo. Alangli ke thangnat ta keklem avelo. Alangli klem pulo tangte pilon te Sarupathar along an tovar chileng athai avepin pi apotlo klemkledet ke. Non Nilip along sitame Duarbagori along sitame pi apotlo klemkledet ke. Lahai akam keklem ke lake dak state pen lake ilitum a-chief kachinghon ne a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kachipaduk si non ke tovar ta kelong ke. Hem ta kelong ke. Ration card sitame kelong ke. Orunodoi sitame kelong ke. Pirthe, ilitum la Karbi Anglong apirthe adang, Karbi Anglong adang pi. Atok ano non tovar dam-et ke, tovar do-et, tovar bui-et ke, lake non kekhi bom a-Numal Momin lake klem kalidet ke lake. Alangli ke kachikrong taplo. Alangli ke hala rong asor aphan, mane mane aphan, kether kehap pen. Non jongsi nangtum, nephan nangpu pidunde, nephan nangningje pidunde pulo tangte mo nanglitum aphan, neli nanglangle. Pini ne lahai kether kehap do tahai po, athema neliphan ne nangkether hai tangdetlo ke. Neliphan ne nangkangchek hai tangdetlo ke. Komatlo kabisas lake la non Karbi atum an tame non la kekhi bom along kacherapdunpo abang ke lake kelunai atumlo pusi neli pudamji. Athema Karbi Anglong arat mapak kachinilo je alangli kosonlo ma ilitum arecho. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan jongsi alangli alam arjuje pulo tangte nelitum ke komatlo mati. Ilitum arat aphan ke lasi nangkepinrem longkoklo ke mati. Ante kopisi alanglitum kroidun arelo. Neli puthekthe alanglitum koson arokom si kekroidun arele neli ke, kopi ajan ma pusi kematha kesung thulo. Lasi lahai keklem akam kachi, ahoklo alang isi hini klemlo tema. Sita MLA ningkan kep alangli dodet pen keklem lapu-an henlo ma. Bang along kaprek kaprek MLA atum adim langdam tha he. Ko-an ne keklem. Athema la non alangli chikrong nangkokji alangli non, ticket longledet tahai po pu. So kachiphere si non a-group a-group aphan lam kepaningje ketoi tahai po. Neli methang, neli mahang kethek lo, kethekvek arong sitame, haladak ta, papu toi ke, neli mohet ta theklong ke. Haladak atum aphan sitame papu he, ata sai jokje si kaningjelo. Athema nangtum aphan mo ne, haidetlo te nanglangle pu lahai alam kether do tahai po, alangli ke chini tangdetlo ke. Aning si kehenopik mati kadokave ta chinilo mati. Alangli aning mesen pote ilitum a-CEM keklem along kacherapdunpo ke. Ilitum kachinghon a-CEM Doctor Tuliram Ronghang la an akam keklem. An akam keklem alangli, ko-an keklem alangli lason kachipindak dolo ma. Lake rat atum si chiniji ke di, rat atum si puji ke. Nanglitum mana theklonglo, nanglitum ke, news channel, news media, media cell atum, media department, nanglitum ke nahok sitame, nang social media nangtum ke theklong-etlo, dam-etlo, atok ano. Nanglitum la chinilo mati. La, non kedobom abang ke, non ne kachikrong tap, lake kachikrong. Alangli ho angsong along ticket longledetji nangnak, laso chechini si non abang ke, lahai kaningje tap pusi neli pudamji. Athema isi hini akam keklem along alang chepaklang damre ke alebe ke. Ako hadak ke rat atum si puji ke lake Numal Momin si keklem akam ma, Doctor Tuliram Ronghang si keklem akam lo. Lake nangli chethan dam nangne ke. Nangli jongsi kethekser abang pute pisi lahai, along along nangli kedam arelo. Ningkan kep ke nangli rong arup nahok ta damde. Non election apor si, non chiklo jon angbong, chiklo jonni angbong si, arong arong, a-program tin alang, dun aret, dun aret ke. Alangli kachiphere kalite kopilang. Neli lasi pudamji, kachiphere alangli chiphere si non ke lahai kedamlo, ticket longvek nangji, alangli si MLA anghoi ingni longvek nangji pu ajat ke alang ke. Lason ke chokche ke. Ticket kehang adhikar mapak ta do. Ticket kepiji ke angsong asor si piji. Lake mapak ta adhikar do, so-arloso ta adhikar do, sopinso ta adhikar do. Lake a-right sama si do ticket kehang ke. Ladak ke chipinrem ke chokchelo. Chiputot ke chokchelo. Lasi neli pudamji, lasi labang ke, lahai akam abang ke, lake, alangli ke, kachipindak pusi neli pudamji. Alangli keklem ke hini kethom akam dolo, alangli, arong arup arlo. Hala Garo arong alom do tahai, hala Tinglijan alom ilong longni bote dolo he. Labang bote klemlo seta, Karbi Anglong la-an constituency throk aphan along pi apotlo paklang dam thekthe ke. Constituency throk along damnon. Constituency throk along, alangli lahai, video kuri damnon. Pi pusi Bokajan along kuri relo. Nangtum chini nangpo. Lasi rat ta chini nangpo. Lasi lake alangli keklem akam kali lake. Alangli kachikrong tap. Lake alangli hini kethom akam keklem kechik pen le.